Apwoyo jo ma gumiyo peny, ma gumiyo tam ducu. Lacwec omedde ki miyowu ryeko, diro, ki niang matut. Akwayo kica bot pol dano, gin ma kany tye ka nyuto ni cim pyeraboro wiye adek kulu onongo dong pe romo agama, aneno ocoyo kany, kilwongo ni missed call, dano pyeraboro wiye adek ma dong cimgi pe kigamo. Ento pe tam mapol ka adwogo paco abibedo i redio kare ki kare me tiyo tic ma okot odwogo otito me aryo. Lok me roco paco. Lok me roco paco wabiwoto ki tyenwa i kin gang, wabiloko ki dano i redio, wabiketo jami mapol i coc wang ma wan macalo acwele waa ki i bur piny macol ma watye iye kombeddi-ni wadok ka ma yam wan acwele watye iye. Mono dano lworowa pe ni jo maraco nyo malik. Dano lworowa ni wan pe gituko. Mono kwan keken lapwony ma mega Sabina to apwoyo kare ma wun wupwonyowa onongo gilwongo cukul ma kobbe gilwongo ni Akweya ni onongo gilwongo ni Patongo CC. Patongo Catholic Church Primary School. Wakato dano pyerangwen wiye, wakato dano pyeradek wiye. Onongo winye macalo tango nyo lek i kare-nu ni litino romo bedo ni pe guo pyeradek i Patongo CC. Kare pa Headmaster Calo, wacon kong obedo i kare pa Headmaster John Oyaro, latin adilang. Ento kombeddi-ni Awinyo ni kato acel, cukul ma wan okwano iye ma diki gitimo karama iye-ni, awinyo kato acel. Awinyo bene ni ka okato adek, kiyubo karama ni okato adek kulu. Lok ma wan obidwogo iye ka dong nyo, ka dong jegele me tic pa gamente dong peke ma nongo dong aa odiko ci acito ka ma amito, pe dok tic mukene lwonga ka mukene. Aye ni kwan myero gudwogi i acele. Aye ni kit tic mogo ma cwiny yam pe timo, ci kobbe gitimo ni wajwako, wajwayo kacel i lok me roco paco, ni wacako pur, pur ma kelo lim i cing dano, pien kobbe ni wan wapuro cam pi kare malac. Ci lokke pe aromo lokone kombeddi ni, ento wabidwogo kany ka lok kwedwu, wabiloko i redio citecon ma i Acholi weng, wabilwongo kacokke kit ma yam wacako i kabedo mapol, waloko pa tongo kany. Enoni aye gin ma an abidwogo iye, enoni aye gin ma an alego Lacwec ni, ka imiya mwaka pyeradek, nongo dong atimo i mwaka miya acel, biromo lwonga. I mwaka pyeradek na amito ni Lacwec oye ni anen acwilo ma yam an aneno, acwilo ma nongo tye ki bwami ma miyo, acwilo ma nongo tekke ka odonyo adonya i kin dano ci ingeyo ni man acwili pe tuko kwede, acwil ma yam ka ocikke ni etimo gin mo kadi pe ocoyo piny in ibedo ki gen ni etimo, acwil ma yam pe royo cinge i lim ma pe mege i lim pa lwak, acwil ma yam tic Cik ma yam wan otimo paco-ni cwalowa i gang tic ma giwaco ni co pe yabo dero, co bene pe yabo agulu dek kadi kec oneko nining-ni. Acwelo cwalowa i tic pa gamente ni ciling pa gamente pe keto i jabane. Acwelo ma yam ci jami mapol ma wan obitimo ma angeyo ni Lacwec mukelo wan wa kany eni weye wabitimo kacel. Man bene gamo lok pa Rwot Lubiyong, Rwot Ongom Lubiyong, lok me bino ka tic ma wan wabitiyo. Mego Cinera Ajolin, i kare ma gicimo an lango kom ni wan aryo keken ma lango kom macoli, kombeddi an abiweko tic me lango kom macoli tye abicel, lango kom man madongo. ma gingolo pido me to, ma tinone pol ma dong pe aromo kwanone, jo ma gileyo kakare adiki tye i lok me ngolo lok, jo ma romo leyo kakare i tela tye, tye buto kany. tye i Acholi ento me nongo latela ma bedo leyo ka owiny dolo myero wun wubed ki ada. Myero wun ma wungiyo lutela, wun ma wungiyo ni twon gweno latwol eni ka gitwomo ki wi winy dolo ci leyo ka winy dolo, wun myero wungi ki ada. Ento ka wutimo ki tyen lok ma pe ada, ma gibwoli ki ciling, gibwoli ki lok goba, matwal pe ibinongo winy dolo. Otero mwaka adi pi Northern Uganda kukulu, nongo kom madit ma loyo Uganda yam ka wun jo muo ka wempe, ma naka yam pe okato ka wempe me dwogo tung kany, ka igoyo lain ma a ki opoto ceng cito wa wa piny wok i Kawempe, cito wok Kacumbala, cito piny naka i Fort Portal. Langol kop mo madit ma loyo Uganda ma ngolo en lain enoni dwogo tung bota kany peke, an aye abedo me acel. Ka litino gukwano langol kop mukene mwaka 15 romo a ki i Acholi kany. Pien wan Acholi wagenne ka pe waweko kitwa ma kigenowa kene-ni. Pien wan Acholi dano ngeyo ni ka awaco ni adegi nongo adegi. Ka dong aye ni gin mo nongo adegi ni dong aye, kadi pe acoyo piny nongo aye. Ci dong wamak kwan, wanen kwan ni twon gin mo ma pire tek, wawek otic atata, mat mat ma kome dano dong pyem ki mat aye ni waweko meno meno neko paco. Ci pe amito wacone ducu kombeddi ni Abiwaco mapol nongo adwogo paco, nongo dong tic mukene ma an atiyo mapat ki dwoko pwoc bot Lubanga ni atiyo pi dano meno wek wi lobo, nongo dong tic mukene pe. Angeyo bene ni wun weng, pien aneno kare ma wucako lok me roco paco, acoli ogamo adada pien gingeyo ni watye ka loko lok ada, pe watye ka loko lok me wibye, pe watye ka loko lok me yenyo rwom mo. Omera madit Ambassador Laro Turu otiyo tic me wi lobo. Dano ma tye namba aryo ki i wi lobo kukulu ma dong odwogo i Acholi-ni pe tye ka mito rwom mo. An abedo ladit wi lungolkop ma loyo Uganda kukulu. An pe adwogo dok kany me laro tela nyo dito ki ngatti mo. Ento amito ni twa myero gubed mucwiny. Pien ka an atek ki kacan ento ka ibino gangwa nongo lam calo balo balo opoko. Dit acan-ni konye peke, bedo ladit wi lungolkop konye peke. Tekke ka an abino i Acholi. Ci acwele lam calo bene opoko. En gin ma obidwogo iye me medde kwede en eno. Apwoyo mego Moli, Moli owaco ni an awako pa Agago, awako pa Acholi. Ka iwakke ki dano-ni ci winy doge. Ka owaco ni eni rac, mak breka, ngi pingo owaco ni gin-ni rac. Ka owaco ni wamak yo eni, in imako ci diki imedde ki wakke ki dano-ni. Ento ka dano ma in iwakke kwede, pien wakke ki dano pe rac, ka iwakke kwede ki yo marac aye eno. En ma ineno mon goyo ki jira i wiwa ni en waka eno, kilwongo bene ni gwong. Dano gwongo, anyira nino ducu gwongo wongi, anyaka ngadi, anyira weng Gwongo wongi. Wan co bene, ka i cawa ma dong wakeco, pe alwongo nying babana, alwongo nying mamana. Awaco ni an a wodda, ci alwongo nying mamana aye. Nongo agwongo nying mamana, anyira dok gwongo nying wongi. Te lokke ni gwongo nying dano pe rac, ento gin muweko in igwongo nying ngat mo ni in bene itim. Gin muweko ngat mo ni ocito wa i wi yat malo ni in bene itim, pien watye ki jo mapol ma romo cito i wi yat. Aminiwu labol. I patongo kany tye latin acel matidi dong larema adada jo ma ngeyo latin-ni eni ma awaco ni gin ngeyo anga ma atye ka wacone-ni bino gang te ka an abino en bino ci minne openyo ni in ka ikwano imito bedo ngo? Ni en emito bedo polic. Pe ineno polic ma gwoko ni jo-nu leng leng mo? Meno gin maber, oneno ni kwan ber, en ngeyo ni ka ikwano ci idoko polic. Diki ka okwano, obikwano dong tamo ni myero adok lapwony aye. Diki dong tamo ni oo myero kara adok injinia, adok daktar, adok gin munyo. I pa lwor, latin acel owaco ki lunywalle ni en emito emak kwan adada. Wek bene en engwec ki motoka ma nongo motoka aryo orumo woko ma nongo police aye nongo lwoko en. Man gin muwaco ki doge. An pud pe arwatte ki latin eni me patok angeyo. Aciko bene ni amito wilo buk kwan. Lawur maca, lawur, lawur maca. Dano mua i pa lwor bene en acel-li, a i kwon kic. Wa latin acel kobi nyako ba kilwongo ni owiny dolo. Kipenyo ni in ma ikwano ni imito bedo ngo? Ni amito bedo owiny dolo. Wa kobi ka ilwongo ni owiny dolo ye yom yomu ma atamo ka icito gangi ci mine okano gin mo ka mo tek ilwongo ni owiny dolo ci cito kwanyo. Te lokke ni watye ki litino mapol ma romo bedo owiny dolo. Litino mapol ma romo bedo daktar ma ryedo iye dano, kwanyo two bolo, kwoyo iyi dok koko naka in ikwo dok mwaka pyerangwen mukene, mwaka pyeradek mukene. Ma romo bedo injinia ma gedo gudo, ma gedo ot maber, tye i kin paco, ento litino eno ka wan wanenogi, wajing cwinygi, wajolgi. En muweko wan wawaco ni giraa lim. me dero kwan wek gin jo ma kwiri kit eno-ni nongo ca mukene lunywalgi kerogi pe. Ka waromo konyo kede aryo mo keken i kom miya nongo ber adada. Apwoyo lega, Tajana apwoyo lega, Lacwec myero ogwok an. An bene alego mada ni Lacwec myero ogwok an. Kadi ni an dong atimo bal mo madit kun dong otima kica, Wek kong ati tic man me kwanyo acwali ki i bur ma an adwogo iye-ni, wek acwali gubed acwali ma yam dano ngeyo-ni, ma dano ngeyo, ma nongo gilworowa, giworowa, gigenowa. Lapwony apwoyo. Gin mutimme i kwona, gin mutimme i kwoni, gin ma timme i kwo pa dano weng, Lubanga aye coyo. Wek atitwu kit ma ludito acel yam guwaco kwede. Gin ma an atimme i kwona-ni, diki magi abiwaco ditte ki i bar cukul akwer. Gum ma Rubanga omiyo bota-ni pe an aye anongo, naka ki kwarina, gin ma gin otimo kwarina nyo kwarina me angwen, Rubanga omiyo pwocce i koma. An bene ka atimo gin mo maber, pwoc eni Rubanga obimiyo gwok nakanaka naka i nge mwaka miya aryo, mwaka miya acel, mwaka pyeragi gin mo, nongo an dong ape i wi lobo. Ci ka ibedo i wi lobo, ka ibedo i wi lobo, wek tim aranyi i kom dano. Ka ibedo i wi lobo, wek roro. Ka ibedo i wi lobo, wek col cwiny ma cwinyi bedo lirot. Ka gino mo, ngati mo onongo, babana, wun ma wungeyo babana, lupwo en aye obedo Chief Justice me Uganda, pien onongo tye ki ada tutwal. Ka ongolo lok, ci ngat mo ma dong waco ni dok ngat mo mukene oloke obed pe. En owaco ni, Wan weng litino pa Rubanga. Pe tye ngat ma Rubanga ocweyo labongo gum. Wan weng watye ki gum. Gum ma Rubanga omina-ni, ca mukene tuco ki koma, ca mukene tuco i kom latinna, ca mukene tuco wa i kom lakwara. Ka otuco i komi, an myero cwinya pe owang ni ngat onongo gin maber kuman-ni pingo? Omyero apwo, an aye dong myero apwo mada ka lawota onongo gin mo ni ma an pe anongo, pien mega tye i yo. Laditta ma onongo nyinge Casimiro Ngong waco ni, Tekke ka gin mo maber otimme i kom dano mo ni, ci in cwinyi lirot, ci Lubanga waco ni, 'U, dano-ni kara dek gin maber. An amiyo gin maber bot lawote, en oneno, ci cwinye lirot. Ci weko megi bene oti i yo-ni goyo kono adok koko pien in itye gin maber. Man kit ma laditta waco kwede ni col cwiny konye pe. Ci an gin ma Rubanga omiyo dit tutwal mono angeyo ni pe aromo yene, ayeyo bene ki twero pa Rubanga. Atimo eno-ni nongo gin mo ma luditona, kwarina ma naka yam con Gutiyo lacwec okelo i dyekal ma ka megi. Ento jo mogo gitimo aranyi. Timo aranyi ma bene jogi neno, ludito gineno, utmegine neno, kakane neno. Timo aranyi macol ma wun bene wungeyo kor adwogine. Kadi tyek dano ki i wi lobo kor adwogine pe tero kare mabor, nongo nyi peke, nongo gangi bene peke, nongo Lubanga ka dong bino pien dano-ni dano weng dano pa Lubanga pe timo aranyi i kom dano. Legana eno. Ci apwoyo mada kit me waco ni jami-ni timme kit ma Lubanga oyubo kwede. Atamo lok me cukul. Amito mada ni wanong cukul. Me acel wanong cinia pa anyira. Wanong. Keken ni jami pa munu woto ki jora. Naka mogo cwinyi a dok yaka. Yaka tuc ento anyirawa myero obed ki i cukul. Pe awaco ni co myero pe obed ki i cukul ento kombeddi-ni yam giwero ni ni nywalo anyira rac, nywalo mon lalany, wer lyel. Ni anga ma cwalo apil gulu en muweko wan okelo kor kany-nyi wek wer ni ceng ma gin aye oweko an abedo ki gum. Ento nongo cukul eni konyo dano. Cukul ma nongo bedo me teko bene ka dong waromo nongone, wacako pud ocung ki i yo. Enoni cawa mukene en aye obio con ma nongo mukene pud pe. Wek jo ma yam lweny me kukukuku obalo kwangi, gitye i kin paco ma gin ludiro adada. Wan ma wagedo gedo, inen litino mogo bino, ineno tye ki diro ento pe okwano. Ci dong ka wakelo en i cukul enoni, okwan kwan mo kene manok wek ka kiculo en nongo alip aryo nino ki nino pi kwanne pi ngecce-ni dong cito wa i alip abiro nino ki nino. Meno nongo okonyo, nongo onyayo tic, nongo ojingo paco. An apwoyo matek adada lok pe tum, abidwogo nino mukene me lok. Ladit nongo imina cawa aryo, pe cawa acel keken, cawa aryo me lok. Ka dong cawa acel doki me gamo peny keken pi cawa adek ma dong wan wabedo kany. Apwoyo matek lutwa, warwatte ceng abicel, bin ki awaka, awaka-ni migi me pwoyo Rubanga. Rubanga nongo romo keto ni ngat ma an-ni nongo romo keto naka i Busia bot Camia, nongo romo ketone wa i Bundibugyo, nongo romo keto Kasese, nongo romo keto i Buganda, nongo romo keto wa wa Kisoro. Ento Rubanga oyero ni Owaco ki preciden ni kalam-mi-ni guco nyo owiny dolo wek odiki wan wapwere. Wapwo Rubanga adada. Wan weng wabin ka pwere. Kadi nene, kadi nene wun wubino ki iwu nono ma gin mo peke, dong pud wabino ka pwero Rubanga. Ento ki tek pa luwota, lurema mapol, gin guwaco ni jo ma gibino ka pwero Rubanga-ni myero gucam. Wa i lega me cawa mica bene gicamo, gicamo kom Yecu ki remo pa Yecu. Ci dong wan macalo wan jo me ngom, cawa adek bin icam moko, cawa angwen cit inong kabedo oko, ikur lega, lega tum, dong wadonyo i lok nongo i kine mogo myel me ngo gini tye iye. En lok ma obitime i ceng abicel eno, en aye gin ma an atamo ni kit ange ni Lacwec biye ni ka adwogo paco, Nongo wawoto ki tyenwa, pe dong ki lutoka gamente-ni, lutoka dong mere paco, wawoto ki tyenwa i kin gang me neno ni wakelo alokaloka i kwowa, i kit ma wan wapuro pur kwede, kit ma wan wamako lok me kwan kwede ki jo mukene mapol. Apwoyo Lacwec, wunen maber, wan weng Rwot Lacwec okongwa wek wamedde ki tiyo tic ma mege i wi lobo. Apwoyo.